الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъазе кколеб жо буго, инсанасул гӀумру лъабго стадиялде бикьул. ТӀоцебесеб стадия буго хъизан гьабизегӀан цебе заман. Гьеб заман буго чияс кӀванагӀан жиндир гӀелму, лъай бакӀаризе кколеб заман. Динияб гӀелму букӀа, дунявияб гӀелму букӀа. Цо-цоязда ккола гъоб дунявияб гӀелму лъазабизе кколареб жойин абун, гьеб мекъияб пикру буго. Гьеб пикру кида бачӀараб? Гьеб пикру бачӀана 17-абилеб сонубаз. Гъол гӀалимзабиги тӀагӀизарун хадуб бехун бачӀараб пикру буго гьеб гӀурус гӀелмуйин абун. ХӀакъикъаталда гӀурус, магӀарул, гӀараб гӀелму букӀуларо, гӀелму буго общий гӀелму. Нилъеда лъала исламалъул тарихалда чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби рукӀи кинабниги наукаялъул рахъалъ, медицинаялъул рахъалъ Авиценна вусе, Фахруддин Рази вусе, гьединго цоги-цогидал гӀалимзаби русе, хӀакъикъаталда дунявияб амрабазул рахъалъ машгьурал гӀалимзаби рукӀаралу исламалъул тарихалда жанир кинаниги гӀулумазда тӀад жодоца кверщел батарал: астрономия букӀа гъоб, физика букӀа гъоб, химия букӀа гъоб. Гьедин гуреб анани, хӀакъикъаталда гьеб тӀадегӀанлъиялде дол доб заманаялъ щвезе рукӀичӀо. Ибну Халдун абун обществоведениялъул гӀалимчи вуго, дос абулеб рагӀиялдасан ккола, Европа цебе тӀезе байбихьанила, исламалъул тарихалда рахъарал гъоди-гъодинал гӀалимзабазул тӀухьдул жодоца жодор мацӀалде перевод гьарураб заманаялъ. Элъ математика лъазе ккола. Щегурелъуда ирс бикьулеб бакӀала математика лъазе ккеларищха? Даран-базар гьабулеб бугони хӀалалаб куцалъ математика лъазе ккеларищ? Русский язык лъазе ккола. Мунагьал чурай Исуца нижеда гӀемер абулан, дуцайила, дир вас, английский лъазе бейин абун. Дамаск университеталда ахирисеб суналъ букӀа нижер 99-й годалъ компьютералъул дарсал, компьютер баккудаса. Гьанже гъо компьютер хӀалтӀизабулаго ок абулеб жо бачӀарама хӀинкъулан гъолда мерхьизе, цущинаб удаление батизе гурин добха. Ок абулеб жо лъалеб букӀарани, есть абулеб жо хӀинкъичӀо мерхьилароанищха? ГӀемер рекӀеде щулан дида Ису рагӀи, доб ок абулеб жо цебе бачӀанщинахъех. ГӀурус мацӀ лъазабун букӀарани домахалъ, гьанже гӀадинасе гӀакълу букӀарани, неца цо рагӀи тезе букӀичӀо гӀурусалъул лъалеб гуреб. Жакъа къуя сундул багьа дие букӀиневан, гӀурусалъ букьухъе магӀарулалъ гӀадин вагӀза абизех. Жакъаги дир ракӀ хӀайранлъула молодой имамзабазда лъикӀ гӀурусалъ жодоца цӀалараб гӀелму къватӀибе кьулеб бихьараб мах, неца гъов хӀадуризе ккола, копировать гьабун чанги Къуръаналъул гъолъул магӀнаби лъезе ккола, гӀемераб заман бахъула нижер бицизе ккарабги хӀадурулаго, бицаниги нижее букьухъе гъоб инеги уларо, ще мацӀалъулъ лебаллъи гьечӀеблъидал. Гьелъ нуца кӀванагӀан английский лъазабе, гӀурус лъазабе, гӀарабги лъазабунани, плюс тӀаде лъарагӀги лъазабуни туркоязычный мацӀ, нужедаса бечедал чи гьаб дуниялалъул рокъов вукӀулар, нужедаса бечедал чи. Гьаб заман буго нужер хьихьизе лъималги гьечӀеб, цинги магӀишаталъе хӀалтӀизеги кколарел, эбел-инсуца тукаде рачун ретӀелги бусулеб, эбел-инсуца къварагӀараб хӀажатги тӀубалеб заман. Хадуб нужее гьеб букӀуларо, нужго нужедаго чӀарама. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвадулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Лъалелги лъаларелги чи ращалъилищинан, ращалъулар. Гьелъ нилъеда бихьула гӀелму, хӀакъикъаталда гӀалимчин абизе жагьилчиясегицин мукьула, жагьилчигицин чӀухӀула гӀалимав вугин абураб заманиялъ, амма жагьилчиясегицин мукьуларо мун жагьилав вугин абизех. ГӀелму щвезе кканани, адабги букӀизе ккола. Дуниявияб гӀелму батӀалъи гьечӀо, динияб гӀелму батӀалъи гьечӀо. Жакъа нуца школалда ругел учительзабазул адабги тун щиб гӀелму нужее щвелеб? Дуе цо жо бокьун бугонани, доб хъатикь бугев чиги дуе вукьизе ккола, бокьаниги бокьичӀониги, довги вукьизе кколах. Гьелъ нужеда лъай, нужеца учителасул адабги тун, цинги школалда, мадрасаялда мугӀалимасул адабги тун, нужее гӀелму щоларо, щваниги гьелда баракатги букӀулар. Баракатги букӀулар. Гьелъ кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола нужеца гъол учительзабазул адаб гьабизе. Падхалинсул хӀелхӀелчилъи диналъ какарабу, амма жинда гӀелму малъулев чиясе хӀелизе, гъосие лъикӀаб бицизе шаргӀалъ какараб гьечӀо. Щегурелъидал гъодинаб гъос жинца жинда жо малъулев чиясул адаб гьаби, хӀели загьир гьабиялдалъун, гъов вукӀине кӀванагӀан жинца жиндихъ бугеб гӀелмуялъул хазинаби гъосие кьулевлъун. ГӀелмуялъул хазинаби гъосие кьулевлъун гъов вукӀине. Нилъеда бихьула, дояркаца цо гӀака бечӀчӀизегӀан цебе Зоя абула гъола, цоги цӀар абула гъола, кӀалчӀилъула цебе, лъухьула, беэдула, гъолъ рахь кквечӀого букӀизе бичӀчӀулеб гури. ГӀелмуялъул гьимматги, кӀварги, рукьиги бугев чи гъодин вукӀизе ккола, кисаде щвела жиндие цо цӀияб рагӀи жинда жо малъулев чиясдасанин абун. Ал-Имаму АхӀмад унтун вугеб заманаялъ гъосухъе вачӀула ал-Имаму ШафигӀи. Унтарав ал-Имаму АхӀмад гъосул васас бицулеб буго, ал-Имаму ШафигӀиясда цеве эхетун вукӀанила гъосдасан жиндиего лъаларел ишкалал ричи тӀалаб гьабулев. Хадув гъов улаго гъосул гӀурцӀми цинги чӀулухъ жуги ккун вилълъулаго, гъосул гьалмагъас, берарал гӀалимзабаз гӀалимчияс ахӀулеб буго: «Я, ил АхӀмад, мун унтарав чи, вегун рукъу чӀечӀого мун кивейин?» – абун. Гъос гъосда абула: «Мунги вачӀайила цо ярагъ чӀулухъ жуялъул кквезе, гьаб гӀурцӀен бугила жиндаса махӀ сунтӀанани гӀелму щулев». Гьединаб букӀана цере рукӀазул гьимматги кӀварги гӀелмуялдехун, гӀелмуялдехун жакъа нилъерги букӀизе кколав. Цинги гъоб школалда учителасул адаб гьечӀев чияс мадрасалдаги учителасул адаб гьабуларо. Ниж гӀисинаб мехалъ школалда инчӀеб къуялъ учителасда рихьизе нечулан. Рихьизе нечулан. Жакъа щиб бугеб? Я мадрасалда гъов хутӀичӀо, я школалда гъов хутӀичӀо, каржан гӀадин цевесан хътилев вукӀула, я школалде, я мадрасалде вачӀизеги вачӀичӀого. Гьелъ заманги нуца цӀунизе ккола. Заман ккола гӀарац. ГӀарац. Заман буго дуниялалъул рукъуб бугеб гӀарац, ахираталъул рукъуб жинца жо бусизеха. Дуниялалъул рукъуб жинцаго заман гӀадада хвезабурав чияс ахираталъул рукъуб Аллагь разилъиялдалъун алжаналъул хӀуралги цоги-цоги жо бусизе, дуба жо батулев гъосда? Батуларо. Гьелъ нижер цо тӀехь буго «Къиматул вакът» абун, къватӀибе биччараб заманаялъул къимат, кин цере рукӀарал гӀалимзабаз жодоца заман цӀунулеб букӀараб. Айман Сувейд абун Сириялъул гӀалимчи вуго, гъос абулеб буго, 40 сон банила жинца МухӀиддин Курди абулев гӀалимчиясда аскӀов мутагӀиллъун 40 сонха. Дов МухӀиддин Курдиясги 98 сон базегӀан гӀелму малъарав, берарав гӀалимчи, 100 сон бараб мехалъ хвезеги хварав гъов. Жиндие жакъаги заман гӀоларин абулеб Айман Сувейдица, жинца гӀажаиблъи гьабулеб гьаб заман бокьухъе хвезабулел чагӀазда. Чанги нуж балай, телефон жанир къулареб мехалъ сагӀатал унатул гӀадада. Амма цо зикру бачизе лъугьанани, салат битӀизе лъугьанани, гъов чи лъугьула бакӀавлъун, халаго, чӀамучӀлъун. Гьеб буго нилъ заман гӀадада хвезабизе ругьунлъиялъул, нилъеда ккараб унтиялъул, къасаваталъул гӀаламат буго гьеб. ГӀаламат буго гьеб, гьелде биччазе бегьуларо. Телефонал русун эбел-инсул нужерго гьечӀониги игра бихӀан, къварагӀал гьечӀебщинал жалазе балагьун, мультиказе балагьун, гъурасан рагӀаралщинал, тухалщинал жал гьаризе лъугьун. Цо дир гьалмагъ вугоха, цо заман букӀан, цо Паукилеги абун цо мультик вугеб заман, Паукилан. Вас абулев цо къоялъ вас вугила паук кколев. Щайилан абуни, дуца абулев щивилан абуни, жиндие паук лъугьине бокьун бугин. Гьеб жо психика хвечӀев чиясулха. Это пав ккуни кканани. Гьеле рачула нужха. Гьеле рачула нуж. Щибилего пацанал абулеб жоялъухъ балагье, гьанже гъура ругел-ругел жал гьаризе лъугьула къватӀиб, тӀуцени Сириялдаса щвараб маха щиб буго? Дун гӀажаиблъизавулев гьаб Дагъистаналъул халкъалъул ретӀа-къаялъе лъугьараб щибинав. КӀиго лъагӀелги къватӀибан вачӀараб маха, заман бараб мах лъалелъидал гъохъ, кӀиго лъагӀелги къватӀибан. Къаде нахъе щвана, цо цадахъ вукӀарав васасул вацасул дуе. Биччана телевизор Бразилиялъул кино. Гьадаб киноялда бугищин ретӀа-къай бу Махачкалалъ улицаялда. Киноялда бихьизабунщинаб жо. Киноялда, мультиказда бихьанщинаб жо гьабизе лъугьана, нилъ гӀабдалзаби рукӀулах. Доб кино гӀадин жо букӀуларо. БакӀ букӀизе ккола гӀадамазулха яшав, гӀадамазул бичӀчӀи, лъай, гъолда рекъон нилъ хьвадичӀунани. Дова Европал гӀадин цояв вачӀулев бащда бетӀер тӀугьилалъ белъун, бащда бетӀер багӀаралъ белъун вачӀулев мультиказда бихьизабураб жоги гьабун цо къоялъ ушкулале, каласал вугощинав чи адвалъанхъиларищ аб хӀелеко кин бачӀараб жо гьаниб бейилан. Я. Белъанхъиларила? Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо гӀадамал тӀаде релъанхъулел чилъунха. Нилъ бусурбабилъидал, цуясда цӀар АхӀмад ву, цуясда МухӀаммад ву, цуясда ГӀали ву, цуясда ГӀумар буго. Гъол цӀаралги гьечӀо учузал чагӀазул цӀарал. Гъол руго МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар, Абу Бакр абун Абу Бакр асхӀабасул цӀар, гъол цӀаралги абизе бегьуларо Абукин абун цуяс, Шамилил Шомайн абун, МухӀаммадида къукъ абун Мага Идисудайн абун. Бегьулел гьединал жал? Бегьулароха, тӀухьдузда хъвалеб бу, МухӀаммайилан абун тулеб бугонигицин, МухӀаммад абичӀого, гьеб цӀар лъугейила васасда, гьеб адаб те бугинамха. Васасда лъугейинамха. Ясалги батӀалъи гьечӀо, ясалги рукӀизе ккола кутакалдасан, цинги школалда цадахъ ругониги, цоцал гӀурхъиги цӀунун. Гьаб кӀиябго бер гӀадинан цадахъги ругел, цоцадаги рихьуларелха. Гьес СагӀид-афандиясул рагӀаби руго, цере мун гӀадал ясал васакьане чулан, чухъил гӀинш бихьаниги бухьара гӀетӀ балан. Цинги васалгун ясал рагъизе кколаро, ясазулъ васалги рагъизе кколаро. Цинги хӀакъикъаталда яцциги хӀисаб халги гьабизе ккола, нилъерго яццазе бокьулареб жо чиярезе гьабизеги бегьуларо. Цинги адаб цӀунизе ккола цоцал, цоцал хӀурмат букӀизе ккола. Гьеб буго нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб жо. Хасго интернеталде жаниреги раккун, къварагӀел гьечӀебщинал чагӀазухъ гӀенеккизеги бегьуларо, гӀеме-гӀемерав гӀабдал вуго ва жанивха. Бищун гӀемерал просмотрал ругев чи бищун кӀудияв гӀабдалги ватула гъох. Бищун кӀудияв гӀабдалгиха. Нуца халабе цо лъияб, цо гӀакълу бугеб жоялъул просмотрал дагьал ругеб махалъ, цо цебе ккараб гьагаб жо гьабурав чиясул просмотрал тула къасеруйзегӀан зудурахунх. Гьелъго магӀна кьеларищ, кинаб нилъер сознание, разум, бичӀчӀи бугеб жакъа обществоялда жаниб? Сознание, разум, бичӀчӀиха. Цинги яги чи вукӀизе ккола динияб, яги дунявияб лъай тӀалаб гьабулев, яги хъизан-агьлу бугев чи вугонани хӀалалаб бацӀцӀадаб магӀишат гьавулев, хутӀарав чи бездельник вуго. Гьев вуго щибго хӀалтӀиги гьечӀо, батӀал абула шаргӀалъ какарав чих. Цинги лъазабулеб жоги нуца кӀванагӀан рекӀехъеги лъазабе, гьитӀинаб заман буго жо зубрит гьабизе кколеб заман. Таблица умножения букӀа, цинги гьединго Менделеевасул таблица букӀа школа бусун, мадраса бусун, мадрасалда батӀалъи гьечӀо гьесинал тӀухьдул рекӀехъе лъазаризе ккола, цебе нилъер умумузул гӀадат гьеб букӀан. Улбузда лъалаанил гӀисинал тӀухьдул домаха рекӀехъе. Гьелъ магърибалъул рахъалда улбуз кинида лъимер лъураб мах ахӀуланила Алфияту ибну Малик абулеб нахӀвиялъул бицулеб стихабих. Кинидаса лъимер бахъуланила рекӀехъе гъобги лъазабух. Домаха руччаби кутакаласан лъай бугел рукӀана, бичӀчӀи бугел рукӀана домахалъ руччаби. Жакъаги нилъ лъица вукъун вугев гъодинал рукӀиз. ГӀайшатица радияллагьу гӀанхаялъ бицулищину хӀадис халабе аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, цинги лъазабураб жоялда гӀамалги гьабизе ккола. Икътидаул гӀилм абулеб тӀехьалда хъвалеб буго цо къоялъ ГӀайшатихъе радияллагьу гӀанхаялъухъе цо гӀолохъанав вас вачӀанила хӀадис бусизе. КӀиабилеб къоялъги вачӀидал гъолъ гъосда абулеб бу, сун бусаралда гӀамал гьабунищила дуца, гьабичӀин абидал гъолъ гъосда абула, дуца сун бусаралда гӀамалги гьабичӀого жакъа бусизе вачӀиялъул магӀна щибила бугеб, дуеги диеги хӀужжа щай дуца тӀалаб гьабулеб Аллагьасда цебехъ? Дуеги диеги. Гьелъ кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола нилъеца гьагъаб возрасталда гӀелму тӀалаб гьабизе. Хадуб букӀула семейный жизнь. Семья гӀуцӀи гьемаха нуцӀалдезе регӀуларо, лъималаз хӀалтӀуца риччаларо, заман букӀуларо нужее. Хадуб цинги нилъеда лъачӀого тӀаде бачӀун батула херлъихъ. ТӀаде бачӀун батула херлъихъ. ХӀакъикъатал гьав нужер директорги, гьединго гьасул гьалмагъ Идрисги дун тӀуцеве Ахкентале вачӀарма гӀисинал чи рукӀан. ГӀисинал чиха, дунги школада цӀалулел заман. Гьебила ана гӀумру, мегежги бетӀерги дирги хъахӀлъана, цинги хадубехун чан балеб, аб заман буго улеб заман. Гьелъ гъо жинди заманиялъ мадрасабахъги цӀаличӀого, школабахъги цӀаличӀого, хадув гъов чи вукӀула кьерун бече гӀадинан, хъатиниб кквезе гӀуркь гуруго, гӀудулъезе тӀину гуруго, дуниялалъул рокъов щиб гьабулевли лъаларуго, гьабулебщинаб жоги данде билълъуларуго. Лъалев чиясул хьвади батӀаяб букӀу. Гьелъ нижее кидаго мацӀ бичӀчӀизабизе бигьаяб вукӀула образование бугев светский абурав чигицин, щай гъов вукӀула дагьа-макъа бичӀчӀи-къичӀчӀи бугев гӀелмуялъул. Исламияб диналъ бищун кӀудияб кӀвар лъаялда тӀаде кьула. Гьелъ Бадруялъул къуялъ ккурал асирзабазда тӀад аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас къана цо чанго лъимер гъозда хъвазе, цӀализе, малъизе. ТӀуцебесеб рещтӀараб аят «Икъра», цӀалейин аму рещтӀараб бу, «Икъра». Гьелъ исламияб дин кибе щваниги, гьеб бакӀалда нилъеда гӀелмаби ратул. Нуца халабе, Узбекистаналде щвана бусурбабазул дугӀатал, исламалде халкъ ахӀулел гӀадамал, дура рахъанщина гӀалимзабазухъ балагье нуж. Узбекистан, букьараб гӀелмуялъул рахъалъ. Кавказалъул халкъ нуца халабе, Кавказалъул халкъалда жаниб букӀанщинаб гӀелму халабе, жакъа нужее гӀадин гуро бугевха, школа бахъги условияби, гьанже цӀияб школа базе бугев нужее, иншаллагь, лъугӀаги, мадраса бахъги условия, Ал-Имаму Шамилил дурц вуго ГӀабдурахӀман абун Жамалуддин Гъумукъиясул вас, гъос тазкиратала хъвалелдасан ккола цебейла мутагӀилзаби машгитала жанир рукӀуланила. Дозул бусаби рукӀанила гамакал чӀалабазде рухьаралха. Бугули каки бан гӀадамал индал гӀодор риччалаанила бусаби, руали как ахӀизе бащдаб сагӀаталъ цеве будунги вачӀун рахъизеги гьарун чӀалабазде рухьуланил. Амма Дагъистаналда каждый шестой чи вукӀун вуго высшее образование бугев, каждый третий чи вукӀун вуго среднее образование бугев, каждый первый чи вукӀун вуго начальное образование бугев. Амма дозие условияби рукӀичӀо жакъа нилъер заманиялъ гӀадинан. Нилъер заманиялъ гӀадинан. Нилъер заманиялъ киналго условияби руго школа бахъги, киналго условияби руго мадраса бахъги, единственный гьечӀеб жо буго нилъер гьиммат, кӀвар, стремление, доб жо лъазе хӀаракат бахъи. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола Ибну ХӀаддад абулев чиясул хӀакъалъулъ ГӀиракъалда исламский библиотека цӀа ккун бухӀидал, домахъалъ вукӀарав ханасе ургъел кканила гъо библиотекаялъул. Сверухъ рукӀараз абулеб бу ургъел тейила, Ибну ХӀаддади деб рекӀехъе лъалила гьеб библиотека. Гьаб кинабго библиотека рекӀехъе лъалаанила гъосдахъ. Лъабго суна сверухъ писсаралги чӀезарун, гъос абу-абураб рагӀи хъвазеги хъван бакӀаранила гъо библиотека кинабго жиндир букӀараб бакӀалихъ. Гьединго ал-Имаму Сарахси абун берарав гӀалимчи вуго хӀанафи мазгьабалъул, жиндир заманаялъул бетӀерас гъуялъул тӀамураб заманаялъ гъосул гъуялда сверухъ ракӀаранила мутагӀилзаби, гъос абу-абураб жо хъвараб тӀубараб Усулу Сарахси абун чанго томалъул тӀехь буго. Гьимматха. Ал-Имаму АхӀмадида абулеб буго цӀолаца вухулев чиясда, дуцайила гьеб Аллагьасул калам бижараб буго, бижараб гьечӀо, бижараб буго абун гьеб цо рагӀи хисизабунани, мун гьаб балагьалдаса хвасарлъулилан. Гъос абула, гурдунисан къватӀиве балагьилан, щибила бихьулев, гъос абула, гӀемеру гӀалам вугила ручка-къаламги бусун дуца аб рагӀи хъвазе балагьун чӀаралха. ГӀемераб гӀалам хъвазе хӀадурун чӀарал. Ос абула, жинцеб рагӀи абуларила, жиндиреб рагӀиялдалъун гьевщинав чи къусизе вугинамха. Гъозул гьиммат бихьулищ, гӀелмуялъе гӀоло бугебха. ГӀелмуялъул гъозул гьимматалъухъ балай, кӀваралъухъ балай. Жакъа нилъер гъодинаб гьиммат гьечӀулъиялъ бу нилъер школабахъ цӀалунгутӀи, мадрасабахъ цӀалунгутӀи, хадур гъо цуяв инженерилан вукӀула риххулев, мина биралев, цуяв тухтерилан вачӀула, киб укул гьабулев лъаларев. Цуяс абулев вуго медициналда цӀалулев вугес, гъозие религиозный дарсал кьулес. Цуясда жинца цӀехедал кибха печень бугеб абун, досда печень, почкаби ругеб бакӀ лъалеб гьечӀила киб бугеб абун. ГьедигӀан эс гьечӀого чи рукӀизе бейилищ? Анатомиялъул дарсида лъазабизе ккеларищ киб букӀулеб бетӀер, киб букӀулеб почкаби, киб букӀулеб мукъулукъ, лъазабизе ккеларищ? Цинги метесейсал медицинаялде араб махалъ, жив гьагу ахӀмакъав куцалъ жив хьвадичӀого вукӀизе. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе къварагӀаралдасан. Гьелъ гъоб интернеталде раккулаго къварагӀал гьечӀел, цинги нужеда лъаларел чагӀазухъ гӀенеккизеги бегьуларо, ще дадаккун, дадаккун, дадаккун гъоз бицулеб жо унгуйланги ккун, ахиралда нужедаго тӀадеги, эбел-инсуда тӀадеги балагь бачичӀого букӀизе нуецах, балагь бачичӀого букӀизе. Умумузул рагӀи бу, умумузул гьубулги тугейила, гьакил нухги тугейинамух. Гьел кинабго жо букӀизе ккула лъалеб, цинги кинабго жо букӀизе ккула достоверный битӀараб, гьединаб жо гурунани, букьа-букьарав чиясухъ интернеталда балагьизе бегьуларо. Цинги букьа-букьарав чиясухъ гӀенеккизе бегьуларо. Гьедин насихӀат нужее гьеб щейин абунани, гьеди-гьединал жалазухъ гӀенеккун, чанго хъизамал руго сунцеракъа ИГИЛалде арал жакъасеб къуялъ нахъ руссизеги кӀвечӀого Турциялъул дура хӀарччулъ къарал гӀадин хутӀун ругел туснахъалъув жани лъималги руччабиги. Сунцагъав гъоле рачарал? Гъол гъуре рачана интернеталасан бицу-бицулев чиясухъ гӀенеккун, букьа-букьарасухъ гӀенеккун, гъосул варагӀ Аллагьасукьа хӀинкъиялъул хал гьабичӀого, цо ккун, кӀиво ккун, лъабо ккун, ункъо ккун, гъоб тӀинкӀун, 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 ахиралда унгугуйлаги абун, живгоги гьалаклъиялъе сабаблъун ккараб цадахъ жиндир хъизан-агьлуги гьалаклъиялъе ккараб куцалъ. Цинги гьел цӀудурго рукӀизе ккола, интернету кутакалдасан пайдаги бугеб битӀун хӀалтӀизабунани, гъолдасаги миллионуха заралги бугеб жо мекъса хӀалтӀизабунани, гьел кутакаласан цӀудурго рукӀизе ккола, хасго ясал рукӀизе ккола цӀудурго. Хасго ясал рукӀизе ккола цӀудурго, нуж руго хрустальный ваза гӀадинасел чи, беканани кӀиабизе бакӀаризе нуж кӀоларилха. БакӀаризе нуж кӀоларел. Эбел-инсухъ гӀенеккизе ккола, чӀахӀиял вацал-яцазухъ гӀенеккизе ккола, дозда бихьараб гӀемераб букӀула, дозда лъалеб дозул гӀемераб букӀула нужеда лъалелдасаги. Цинги гъов нужеда лъалеб жо кӀудиябиланги ккун чӀухӀиялъ дозухъ гӀенеккунгутӀиялде рачизеги бегьулар. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо бу. Гьелъ рачӀунеб махалъ ясалги школалде рачӀизе ккола, цинги скромный куцалда, скромный куцалда. Телевизоралсан бихьизабурабщинаб модабиги гьарунги рачӀизе кколаро, цинги рачӀизе кколаро. РетӀа-къайги букӀизе ккола, нилъер гӀадат-гӀурфалдаса бахъун ккечӀеб, васазулги батӀалъи гьечӀо гьединанго. Гьединан нужеца гӀелму тӀалаб гьабунани, диниябги дуневиябги цадахъ жакъа нужее ресал кьун ругел гьеб лъазабизе, нужедаса талихӀ бугев чи гьаб заманаялъ вукӀуларо. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, гьеб бицухъе хьвадизех, бицухъе хьвадизех. ЧӀехӀезухъ гӀенеккичӀунани дагӀбаги ккула, питнаги ккулах. Гьудулзабиги лъикӀал кквезе ккула, цӀалулев кквезе ккула гьудул. ЦӀалуларевщинав гьудулги ккун гъосие журналда щуял щвели щуларелъидалха. Цинги щуйлал рукӀизе ккула русулел метесейсала гъолъ мадрасалде лъугьараб махаги кутакаласан кӀудияб кумек гьабула нилъее динияб рахъги нухда битӀун битлъиналъ. Ва школалдаса риччан руго рузманалде, рузманалде ине ккеларищ? Гурищха? Цинги гъодинал жо гьаризе бегьулароха. Гьанже гъо гӀурусас лъун бугила азе, азаралда хадув вугев чиясеха, полигоналда гьавун буго каки чурулеб бакӀха, гьазе жив-живасе краналги лъун. Жинца цӀеханила азаралда хадув чи нилъеразул вугеб бакӀалда гъозда битӀун бицейин чамасин как балеб. 10 хадув чиясгун кверехеде бурхичӀила как балеб. 10 хадувгун чияс бурхичӀила. Цинги дуца абейин абулеб бугила гъо гӀурусас, гьанже генерал гьавдо Крималда вугевха. Аза кредитал русугейин, бусурбазе бегьуларелъидалин гъоб. Аз кредиталги русун жиндихъе рачӀунел гъо банкалъул чи, азул гӀарац бецӀейилан. Гьединищ бусурбабазул наслаби рукӀулаха. Дуда гӀаксалда нилъ мисалиял рукӀиз ккеларищ? ГӀаксалда мисалиялха. Цинги учитель вугониги, учительница йигониги, классалъа къватӀие ячӀунеб мехалъ вугӀун данде инчӀого, бецинго нух кьезе бегьилари чӀехӀиязе. Гьелъ абула, ман хадама худима, лъица хъулухъ гьабуниги гъосие абизеги тӀамулилан. Гьаб нужеца чӀехӀиязе гьитӀинаб гьабураб жо, чӀехӀел гӀарамал нужее гъол гӀисиназеги абизе батӀалъи гьечӀо. Школадаго учитель батӀалъи гьечӀо, мадрасалго учитель батӀалъи гьечӀо, рокъор ругел эбел-эмен батӀалъи гьечӀо. Гьеб нуца гьабураб жо нужееги гьабизе буго. Гьелъ кӀванагӀан нуж рукӀизе ккола нуца лъикӀабгуни гьабуларедухъанха. Гьабуларедухъанха. Цинги Аллагьас нужее тавфикъ кьегиха. Школадаса рокъор руссараб мехалъ каказе ине ккола, хӀайя гӀала салат абураб мехалъ. Цо анлъго херав чиги рехун течӀого, Аллагьасул доб мажгит какде ине ккола, мадрасаялде ине ккола, мадрасалги цӀалдезе ккола, школадаги цӀалдезе ккола. Гьеб мехалъ рукӀулаха нуж нормальные пацаны, гуриха? ГьечӀунани рукӀула хулиганы. Нилъер хулиганал гуро къварагӀун, нилъер нормальный пацанал къварагӀун гурищха? Оцу киноялда рихьизал пацанал гуроха? Гьелъ гъол къватӀул понятиябаздаги рунлъизе бегьуларо, къватӀул понятиябазда. Цинги нилъерго битӀараб понятие букӀизе ккола гӀакълуялдаги рекъараб, накълу, ав анбиял-русулазухъе рещтӀараб Къуръан-хӀадисалдаги рекъараб. Гьеб кӀиялдаго рекъезабун нуца бачулеб бугуна, нужее машина ккола смазка гьабураб, нахуде бецӀцӀулеб машина, щибго проблема гьечӀого, нужер гӀумруялъул нух берцинго нухда тӀамизе бугелъ. Нухда тӀамизе бугелъ. Цинги къасе телефоналда жаниб кьичӀо чӀун, радалисала цинги мадрасаялде кьизе рачӀун парталда бетӀерги лъугьун гурищха? Цинги эбел-инсудаса рахчун телефоналги русун юргъаналда гъоркье ккун. Гъодинал ккунани, метерисейисал цо 10 соналсан гьадин очкабиги ран вачӀула, херав кӀуду гӀадин гьадагӀан бицда цӀерги бугех. Гъо заралияб жо бугох. Цин гъолъ абули облучение гьабда малъичӀоха, раккунти ккезабизеги рес бугеб букӀухъе, мозгале букӀа, букӀара цоги рахъалде букӀа, гьелъ малъар гьабизе кколаха, малъар гьабизе ккола. Цинги чакар букъулаго, мунагьал чури инсуца абула, нугӀизе вагъун ХӀамидца гӀади букъейила, метец гьаби унтарама гӀусалун жиникъ вачӀайила гьес гьагъаризейилан. Гьанже дов инсуца абули гӀадида гӀемер рекӀеде щула, гьанже гъол лъимала, лъимала, лъимала чакар букъулеб бихьармах. Гъоб нужерго сахлъи цӀунизе ккола, дов сахлъи цӀуничӀеб махалъ, гӀемер-гӀемераб балагь букӀула нилъецаго нилъедаго тӀаде бачулеб. Нилъецаго нилъедаго тӀаде бачулеб. Гьедин жукӀула гьавацал, гӀисинал лъимал, гӀисинал лъимал, цинги ретӀулеб жоги хасало бетӀерала тӀагъурги лъезе ккола. Гьанив жан вачӀулаго цо вас вукӀана, бетӀерала тӀагъурги гьечӀого, бетӀер цӀунизе ккола, бетӀерале квач ккараб махалъги гӀемерал унтаби руккулел. ГӀолохъанаб махалъ неца бусара цо куртка букӀана тӀеренаб, дунги нужго гӀадин вукӀинарищха цинги гӀолохъанлъи гьабулев. Инсуца абун дида гьелда гъоркьан жо ретӀеле, дир вас, хинабинав. Неца абун гъосда эменаб хинаб жо бугин абилан. Гъос дихъги балагьун абуна, гъова ралъдарагӀала ччугӀа кколев цо цигана вукӀун вугила, квачараб къоги балеб цӀадги тӀад ччугӀа кколеб сеткаги рехун. Асинги дов сеткаса къватӀибе килищги битӀун абулан, ай, ой, как на улице холодно илан. Дов циганасул сетка гӀадин се куртка бугила дурги эбилан. Армиялда улеб заманаялъ инсуца нижехъе купайка кьуна солдатский, гьабус гьеле, дир вас, чӀухӀичӀого, букӀани къаданиб лъезе бегьула, кьижулеб маха квачан тӀад ретӀизе бегьулан. Махачкала призывный пунктала сурдубазе ккараб маха рачанищ регизаризе казармаялъуре. Казарма бугоан караватал, цӀулал караваталха, цинги щибго тӀад бусен къандалъу гьечӀеб. ЦӀолохъо рушуда вегизе ккараб мах цӀа лъикӀ батана, чӀухӀичӀого инсуца умусарада купайка. Гьанже гъураса рачана дуре Читаялде, квачараб махалъ Сибиралда вугеб, Рибакьулъ гьанив гурделъ вукӀарав ГӀали-хӀажав самолеталас гӀодове рещтӀулаго гьадин дурдудизавулев вукӀана. ТалихӀ бахъана инсуца кьурада купайка бусиха цадахъ. Гьелъ умуз малъа рабизе ккола, умузе гӀадин нуж рукьуларо цонигиязе. Учителас малъа рабизе ккола, учителасе рукьула нуж лъикӀал рахъизе. Нижее дарс кьулев учитель вукӀана МухӀаммад ЗухӀайли абухъ. Жакъаги чӀаго вуго, Шамалъул берал гӀалимзабасан. Гъос абуна, кӀиго чи вугила жиндаса лъикӀав чи вукӀизе вукьулев. Щивила лъалищ нужеда? Учителасе жиндир ученикги, мугӀалимасе мутагӀалимги ва гьединанго инсуе васги. Гъос гъоб рагӀи абидал дида рекӀеде щвана, армиялда ниж ругеб махалъ букӀана Олимпийский играби. Доба цинги футбол букӀинарищха, доб футболалда цинги ха кидаго беричӀеб российский команда бергьана доб Олимпийский играбазда футболалъе. Доб кин бергьараб? Цо Савичев абулев гӀурусас рикӀкӀадасан голги кьабун, цеве вачӀа вратарасдасан ана дове жанибе. Нужеда бихьизе лъикӀан, гьеб площадкаялъул рагӀалдаги чӀун гӀудилев гьеб Бразилиялъул тренерха, гӀудилевха, гӀудизе ккани щиб хӀалха букӀулевха. Цинги гьедин букьула гъал учительзабазеги жодоца жо малъулев чи лъикӀав лъугьине, мадрасалда ругел мугӀалимзабазеги букьула гъов лъикӀав лъугьине, щай гъов квешав лъугьани абула, ле, вас, дур эмен щив, дуда адаб малъарав чи щив, дур мугӀалим щив, дур учитель щив абиларищха? Лъие букьулев жинде цинги ха цо хулиган гӀунтӀизавизе? Лъиего букьуларо гъовха. Гьелъ нуж рукӀизе бегьуларо причина, сабаблъун нужее лъикӀлъи гьабурав чи нечулев, нужее лъикӀлъи гьабулев чи. ГӀаксалда руххун вукӀизе ккеларищ? ГӀаксалдаха. Цинги гьеб жо нужедаго бараб, жакъа малъаралъухъ гӀенекканани, нужее лъикӀ буго, чӀахӀияз нужеда гӀадада жо малъуларухъ. Дунги вацалги ана, кире, гьанже цебе турбаза букӀараб бакӀалде рекерун спорт гьабизейилан, нахъ русуда данчӀвана лъабавли русулъа вас. Рокъоре жаниги рачун сакӀ бахъун вухана инсуца дунги дов вацалги. Нецин инсуда абулев, ниж рухулев сундухъинав? Нец гьабураб жоги щиб рухизе? Нужила гъовгун цадахъ рилълъунила, гъов лъабабилевгун. Я гъари, дица щиб абила, нухдасан вилълъулев чиясда вилълъунгейилан щалев? Гъов цеве инегӀан чӀел, стах вилълъунгейил. Жакъа гьудуллъун кколила гъов. Метерисала цинги гъо цо бакӀалде вачулев мун жо бикъизе, хадусен туснахъалъе кколел. Инсуца абухъе, гъос туснахъалъуве ккана. Гъо туснахъалъуве ккана. Гьелъ гъол умумузда лъала, лъидехун нуеца гьудуллъи гьабулев вугев хамх. КӀванагӀан нуж рукӀизе ккола лъикӀал, цӀалулел, гӀелмудехун рукьи бугел, мадрасалда батӀалъи гьечӀо, школалда батӀалъи гьечӀо, гъоздехун нуеца рукьахъинлъиги гьудуллъиги гьабулелъун, дуда лъалареб гъос малъун, гъосда лъалареб дуца гъосда малъун, гьединан нужерго мозговой развитие гьабулелъунха, мозговой. Мозг гьечӀунани мускулал жо кьолароха. Мускулал жо кьоларо. Мозг бугев чи кабинеталда жанив вукӀула, инвалид вугони, коляскадаги гӀодов миллионал оборот гьабулев. Амма мозг гьечӀев, мускулал ругев чи вукӀула грузчиклъун, цо кӀудияб тукадаха. Грузчиклъун. Грузчикасдаги кабинеталда дукӀарав чиясда гьоркьоб батӀалъи гьечӀи? Я, буго. Гьелъ гьай Аллагьас хира гьабураб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги нужее, малъарабги гьабун ине. ГӀай, аманилан ккола дида гьанже цо гӀолохъанаб заман бугеб дир, амма бетӀер гьабго тунха. Гъоб гьитӀинаб махалъ букӀараб бетӀер тунани, гьебго жо гьариларищ хадурехунги? БетӀерги гьабго тун гьанже цо лъеберилъеги вачун виччазе вукӀаран, вот это была бы жизнь. Гьанже ккола мех-мехалъ, школалдаги, мадрасалги мутагӀилзабаз бусулареб пайда бихьараб маха, лучшейилан ккола гьадинго лъикӀинав, гурищха? Гьадинго лъикӀинав. Цинги нигӀмат буго жакъа, амма пайда бусизе лъалеб гьечӀо. НигӀмат. Гьабила телефон. Цебе баран абулеб словарь букӀулан гӀарабазулха. ТӀубаро 700, 810 мутагӀалимасда гьоркьоб цо букӀулан гьеб словарь, Ас дубе цӀан, дос гъубе тӀан, тур-турун, тухӀул-хӀулун. Жакъа гьаниб жаниб букьараб Къуръаналъул аят балайзе рес буго, букьараб хӀадис балайзе рес буго, букьараб рагӀи балайзе рес буго. Гурищха, переводчикасухъе кьунана гъос бачӀула гьабун, жакъа рес гьалуго лъай чияс цӀикӀкӀизабизе, амма заман гӀадада хвезабулеб букӀиналъ гьурудахъ улеб бу Аллагьас кьуралщина нигӀматалха. Гьурудахъ улеб Аллагьас кьуралщина нигӀматалха. Цинги Аллагьас тавфикъ кьейха нужее пайда бусизеха.